Reka turabe uburyo ushobora gukora minage mu gihe wahejeje gukora KYC. Nababwiye yuko iyi mining ubwiheza kuyikorera KYC baguhereza umwanya ungana n'umunsi wose no kuvuga amasaha 28 kugira ngo iyo KYC yawe yemerwe kandi kugira ngo utangure kuba wokora ibikorwa byose bikorwa muri iyi application. Donc iyo KYC nayisabwa ni face verification, donc ni wallet kongera ikaba ya échanger, izoba échanger. Murabizi yuko ama-échangeur menshi uzusanga canke se ama-application menshi uzusanga asaba vyangombwa muri KYC nka permis de conduire canke se passeport hamwe n'isura, ugasanga benshi birabakoye, ariko iyoyo isabye isura ntabwo yemera umuzungu, ntiyemera umwirabura, bose irabemera ugira kubikora neza. Rero ucugurura konte baragusaba kucuyikora ubwo nyene, hama uhejeje kuyikora nta kindi kintu wemerewe gukora umunsi utarahera, kandi ntawe arayikora ngo bayanke, oya, bose barayikora. Rero ico usabwa ni giki? No kuba wakoresheje invitation code kugira ngo ushobore kuronka iyi bonus iyi max imwe, hama ugaca utangura gukora minage mu gihe umunsi waheze uhejeje gukora KYC. Rero ibikorwa bihari n'ivyaha ivyo majiye kumenya icambere no gutumira. D'accord, urakora ngaha hama ukabona code d'invitation canke se referral link. Ushobora gutanga iyi referral link canke iyi code d'invitation, mugabo vyiza wotangiye kugira ngo mu kwinjira ace kuri iyi hama ace ateresharije na application, canke noneho ko bigenza wewe ariko akabona yuko akoresheje invitation code. Urabona yuko utumiye wese baguhereza 0,1, uvuga utumiye abantu 10 pièce imwe ubuyironse. Uhejeje gukora parrainage, donc inyuma yo gukora parrainage hari ico bitwa diary check-in every day, ibikorwa vy'iminsi yose uzurakora ni kimwe. No kuvuga ukora aha, waje kuhakora urabona iri jambo, aya majambo yanditsa, urabona niyo yongeye kugaruka ngaha, ariko urabona akakantaka kaza gafutse ijambo rimwe muri aya, niryo rero ucuzana ukandika ngaha, waje kuryandika ugaca wemeza hano. No kuvuga nkaha urabona bavuze ngo my way, donc bacavuga ngo enhance happiness for a better life, maintain ecological balance to promote sustainability. Urabona ko ucuza ngaha naho karaba ijambo batashizemo. Urabona ko tugeze kuri life hacatangura maintain, urabona ko hacasubira ecological. Urabona rero ugiye kuraba habutse maintain, niyo shadukoramo nyene naho nyene aha kugira ngo haze clavier gaca wandika ijambo nyene. Nimba harimo majuscule wandika majuscule uko nyene, nimba ata majuscule irimo nuko kuvuga kubona ryanditse ni kuryandika. Urabona maintain, maje kuyandika maintain nabikuyemo, ariko bice binsaba gusubiramo. Nko bace bansaba life to promote, ansabye to promote